Napso ghânèka remblong, lobâr. Obus ta' obus? Obus. Ya, mon ghi' bâdâ kastana kan èrèm. Crit, èrèm. Duh. La jhâu, ah. Di-budina sampèyan, lu pongghâ polè. Meng. Ya la jhâu. Mangkana mompong sampèyan, mangkèn, jhâ' ron-patoron. Ayo terros ongghâ. Terros ongghâ. Maka sajân sarnyet, sajân sarnyet, sajân ghâghâ, sajân ghâghâ, makè lesso, èpaksa ongghâ, èpaksa ongghâ, èpaksa ongghâ, ternyata san dâpa' ka attas, bânnè ghâ-ongghâ'ân, ternyata adalah tempat datar, dan di situ pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sampai di atas, indah ngabâs ka bâbâ. Dedaunan yang hijau. Bagaimana ngabâs tasè' empèyan, ngabâs aèng, bu. Ghânèka, wa, sandhâ padâ di puncak, akhèrra empèyan pas tao tentang ghulina alam. Pas dâ' remma, bârâmma sampèyan nèng bâbâ, "Kuh, betapa agung ciptaan Allah." Anèka, ghulâ ta' patè ngettas nèng ghun nga' nèka. La peddhâng, wa, ka bâ-sabâ. Ka talon-talon, wa, peddhâng. Nèka la indah ghulâ ngabâs. Ya Allah, begitu agung ciptaan-Mu, ya Allah. Kassa'. Karo. Karo la lung-bellung tao jhâ' è taman apa, rowa. Wah, alhamdulillah. Nèka ghulâ ghi' nèng posisi nèka. Napa polè jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi. Padâ bân orèng nompa' pesawat. Ka attas, ka attas, ke sekian ribu kaki, sekian ribu kaki, terros ka attas. Ternyata san dâpa' ka attas. Ngabâssaghi dâ' remma ondhem berarak-arak. È bâbâ ondhem, di atas ondhem, pas pèkkèr ondhem. Pas empèyan ngoca', "Segininya ya ciptaan Allah." Padahal itu masih belum seberapa. Kèya kèng sè nèka berrâ' kata nèka. Dhâddhi can istilana dân ghulâ ngangghuy qalqalah kubra, sek-sek kok. Sè atahajjud malarat, betul? Aduhaa mangkèn la pakaloppaèn. Anapa ma' kaloppaèn, pas ngoca', kabhuru ka pasar. Nèng pasar la ta' kèra solat duha, karna è dâlem dâ' kennèng, dâ' kennèngnga. Ngajhiyâ Qur'an la malarat. Anapa, can? Sibuk. Tapi ternyata nyongngo' TikTok ta' sibuk, bener? Nyongngo' Facebook juga ta' sibuk. Ini loh kelakuanna ghulâ bân sampèyan. Duh, mon sapanèka para rabu, ghu-lagghu pas kadhi ponapa nalèkana menerima laporan amal ngangghuy buku. Waduh, ngètèk. Pas aèssè HP kabbhi. HP tèdung, HP tèdung, HP tèdung. Dhuhur abhâjâng sakejjhâ', HP tèdung, HP tèdung. Asar abhâjâng sakejjhâ', HP, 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 HP. Maghrib, pa. Dâri maghrib para rabu, HP polè, HP polè, HP polè, taghiddhâ, pa. Isya lobâr, pa. Bâdâ, bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Sanggu co-ngoco Musleh. Ta' bânnya' mon ta' loppo, mon loppo. Nah, bâdâ kan? Aro, bânnya' ternyata bânnè bâdâ. Tèdung, pa, tèdung, talambâs la temmo sobbhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Ahmad Bakri marhum, ajunan sè molja Kiai Syamsul Arifin, ajunan sè molja Kiai Sujani, ajunan sè molja Kiai Musa, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Wafa, tor sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad sè akompol è pasemowan molja malem samangkèn sè malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja Bapak Kepala Dhisa Ghedhing Manding, Bapak Abu Zairi. Èngghi. Sè molja sahibatu hadhil hajah, Ibu Rohiyah. Sè samangkèn ka'dinto mabâdâ pangajiân dalam rangka peringatan Maulid Nabi sekaligus acara haul. Malar moghâ sè èhaolè èsapora sadhâjâ dhusana. Èpasalametta dhâri sèksa kobhur. Kaulâ ajunan sè adu'aaghi malar moghâ èkabârissa husnul khatimah. Sè molja sadhâjâ ca-kanca dhâri kelompok Majelis Shalawat Bahagam Juk Korsè. Malar moghâ tetteppa istiqomah menebarkan madaih nabawiyah, shalawat Nabi di bumi Allah. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Sobung sè palèng patot tor parjhughâ kaangghuy mangawali tugas abdhina malem samangkèn. Angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin attas sadhâjâna nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Aropa nè'mat kasehatan, aropa nè'mat kasempatan, kaulâ ajunan ghi' èparèngè lanjhâng omor. Malar moghâ kaulâ ajunan sè ètètèpè omor, sè ètètèpè kasehatan, malar moghâ dhâr ta' dhuli ècabut sareng Allah. Samoghâ'â ghi' bisa pa'-mateppa' kalakowan sè ta' patè saè. Samoghâ abâ' ghi' bisa meningkatkan ibadah, sehingga kaulâ ajunan ghu'-lagghu' dârâjhâddhâ sajân èpatèngghi mongghu Allah, èpatapangghi sareng Rasulullah, èoladhi bân èdhikanè sareng Rasulullah, bân kaulâ ajunan ghu'-lagghu' èkapolong è sowarghâèpon Allah. Nèka harapan besar, harapan semua orang. Pokona abâ'na ghi' Islam ka'dinto sè èkabhuto. Karna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhântowa kaulâ ajunan. Karna Nabi Muhammad dhâbuna, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in." Kaulâ panèka dhâbuna Nabi sè aberri'na syafa'at. Wal awwal sè aberri'na syafa'at. Wal awwal orèng sè èyèdhinè aberri' syafa'at. Ghi' kaulâ panèka. Napa syafa'at? Panèka pertolongan. Mon ta' toka pertolongan, bhântowan. Bhântowan ponapa? Bhântowan abâ' la para' ta' salametta, alhamdulillah, èbhânto Nabi, akhèrra bisa. È dhunnya sapanèka kaulâ bân ajunan. Kita ka'dinto mènabi èmot kadhimèn. Dhâbuna Allah neng dâlem Al-Qur'an ampon bâdâ è ghir-pèngghirrâ naraka. Ghun karè jhâ' sakèng talèjjhâr sakonè' maso'. Tapè èpasalamet sareng Allah. Lèbât ponapa? Lèbât dilahirkannya dan diutusnya Nabi kaulâ ajunan Nabi Muhammad. "Wa kuntum ala syafa hufratim minan nar fa anqadzakum minha." Allahumma shalli ala Muhammad. Kalian tuh semua sudah ada di pinggir, di bibir neraka. Di pinggir jurang. Lèbât enga' nèka. Dhâddhi jhâ' sakèng kaulâ manjheng, bâdâ pèngghir nèka, ampon. Tapè Allah masalamet sampèyan kabbhi. Lèbât ponapa? Lèbât dilahirkannya dan diutuskannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sangat parotangan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Berhutang jasa. Karena kaulâ bân panjhennengngan sampè' arè mangkèn nè, sampè' Islam tetep dimiliki, ada dalam hati kita, ka'dinto mon ta' kèng parjuwanganna Nabi Muhammad, ta' kèra dâpa' bhunten ka ghâddhing mandhing. Ta' kèra dâpa', jhâu. Lu jhâ' dâri Madinah nè, padâ pa' ka ghâddhing. Jhâu. Coma dahsyatnya Ghustè Kanjeng Nabi dalam berjuang, bân tèngghina wibawa Ghustè Kanjeng Nabi di dalam perjuangannya, ternyata Nabi Muhammad ka'dinto sampè' madâpa' aghâma di seluruh penjuru dunia. Bahkan mangkèn menurut hitungan, kaulâ atanya ka Mbah Google, ternyata beberapa bulan yang lalu, ka'dinto sudah dihitung Islam di dunia itu 2,4 miliar. Coba, 2,4 miliar. Nèka mon ta' ghâ'-ghâghâ', boh, malaran. Bâ'-abâ'ân nèka para rabu ta' langkong nyo'on sapora. Sè andi'â kaom 200 abit. Abit ta' abit? Pas mabâdâ kompolan, pas ta' langsung andi' kaom 200 abit. Jhâ' pon istilana compo', berdarah-darah. Kaulâ andi' istighasaan è compo' malem Jum'at. Nèka anggotana, Masya Allah. Kaulâ ta' tao sè mètonga jhâ' petteng. Kaulâ dâteng san la molana. Karna dâteng dâri pangajiân. Kor ta' lambat. Kadhâng lambat para' mèro du'ana. Maso' ka dâlem, ta' tao, ten. Marè wirid, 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 du'a, dzikir, du'a, marè du'a, molè la. Adâ' kaulâ ta' tolè ka budi jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma, jhâ' sapa. Enga' sapa mon tao nèng kaulâ. Cè' pon na'-kana', ka'dinto mènabi èbitong bâdâ kèyaè mon 2000 kèyaè kowa. Dâri attas di parkiran terros ka bâbâ. Èngghi la can ghulâ la èngghi. Ghulâ ta' patè anu, bhunten. Jhât parcajâ'ân napa? Mon pas soro mètong dhibi' majârè lako. Padâ bân mangkèn nèka ghulâ ngoca' kaom mangkèn la 2000. La sanèka marè, mon. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Ka'dissa' para rabu asal istighasah malem Jum'at ka'dissa'. Istighasah malem Jum'at nèka sabbhân malem asal. Saponapa anggotana? Kapètto. Mulai dâri taon sanapa? Mulai taon 2003. Kapètto. Bilâ sè bânnya'? Corona, orèng tako' sè matèya. Taon bârâmpa? Taon 2019. Dâri pètto' pas saponapa? Pas dhâddhi 100. Ghulâ enga' ghânèka. 100 nèka bi' ghulâ bitong-bitong anapa? Karna bâdâ anggota istighasah nèka sè pas ngoca' sanèka, "Abdhina nyambiyâ nasè', Kè." Dhâddhi tao dâri buntu'na nèka kaulâ. 100. 100. Jhân sara corona, pas bânnya'-bânnya' sè noro'. Ro bânnya'-bânnya', iyâ pas terros mangkèn sampè' aèbuwân. Termasuk pangajiân malem Sennèna. Malem Sennèna nè compo' kassa' asli asal 33. Sè samangkèn èbuwân 33. Malarat sè pas andi'â kaom. Wuh, pas bânnya' kadhân. Kamma. Nabi Muhammad, coba. Dalam jangka waktu 1437 tahun Hijriyah, ampon Islam sedunia 2,4 miliar. Allah. Luar biasa. Bâ'na anyar nè. Anyar nèka. Dibandingkan nabi-nabi sebelumnya, kan anyar Nabi Muhammad. Jhâ' palèng akhèr, èngghi kan? Tapè palèng dahsyat. Kenapa? Lah, ini yang perlu saya ungkap mangkèn. Pengapa? Satu, Nabi Muhammad sukses aghâ' panèka, Bapak Ibu, sabâb nomer tong, tulus. Ketulusannya. Dhâddhi, mon orèng abhâhasa mangkat dhâri atè, bhâkal maso' ka atè. Tapè mon bhântana dhâri colo', bhâkal maso' ka kopèng, pas èlang ka kopèng kiri. Maso' kopèng kanan, kalowar kopèng kiri. Anapa? Karna bhâsana bânnè mangkat dhâri atè, bhâsana mangkat dhâri otak, mangkat dhâri colo'. Orèng lambâ' ka'dinto bân dhâbuna ta' patè jhâng-lanjhâng. Kèng mantep. Anapa? Berangkat dhâri atè. Samangkèn lanjhâng. Sampè' nga' ghulâ panèka apidato rata-rata sajjhâm. Ollèna ta' onèng. Padâ bân istilah karowa para rabu, mon bâdâ parkiran pas ngoca' sapanèka. Dâremma parkiran karowa? Nèka. Helm dibawa, bila hilang tanggung jawab sendiri. Padâ bân ghulâ, apidato sajjhâm, empèyan hafal ta' hafal, tanggung jawab sendiri. Ma' sapanèka Kè Musleh, ghulâ ta' nogu'na sampèyan. Ghulâ marèna ghi' ngallèya ka aèng mèra. Adântè empèyan apal, ghulâ sampè' ghu-lagghu ta' molè. Karna mon orèng la seppo ampon lemmot. Lemmot dhâri napa? Possa' dhâri settoran. Bilâ la para' dâpa'a settoran, possa'. Bhender? Setuju? Cocok ka ghulâ ghânèka? Maso' akal. Nabi Muhammad nèka para rabu mènabi tapangghi sareng sèttong orèng, terro tapangghiyâ polè. Orèngnga ghuru sè tapangghi, terro tapangghiyâ polè, terro tapangghiyâ polè. Anapa? Berangkat dari sebuah ketulusan. Enga' na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' nèka kan ngerrogi na'-kana' kènè'. Anapa? Tulus, dâ'-madâ' remmen. Bilâ la kemmè, la kemmè. Ngakan la ngakan, ta' patè-patè kèr-pèkkèran, lè-tolèyan, engko' terro alem, adâ' terro alem, kènè'. Sè palèng èhlas, kènè' kan. Mon rèng towa nèka kan ta' patè èhlas. Buktèna napa? Kodhung mèrèng sakonè' lè pateppa'. Mèrèng-mèrèng sakonè' pateppa', pas akaca ka HP-na. Siapa? Bâdâ, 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 bâdâ. Sèngkè, sangko' tadâ' jhâ' ghulâ tadâ' apal ngabâs sampèyan ka bâbâ. La tako' malolo, tako' mèrèng, èperdit, èperdit, èperdit. Orèng lambâ' nèka tulusnya itu loh yang luar biasa. Dhâddhi makè ta' patè pènter, jhâ' rèng la tulus orèngnga, ètarèma di khalayak masyarakat. Èngghi, diterima di masyarakat itu. Kenapa? Karena ada ketulusan. Apa tulus itu? Mon bahasa kerenna, ikhlas. Mon can rèng konana, islas. Rèng konana islas. Bahasa kerenna, ikhlas. Ikhlas nè napa? Berangkat dari akar kata khalasa. Khalasa itu apa? Bersih. Akhlasa, membersihkan, memurnikan, menjernihkan. Akhlasa yukhlisu ikhlasan. Ikhlasan. Bukan ikhlasan. Ikhlasan. Akhlasa yukhlisu ikhlasan. Isim fa'il la mukhlisun. Isim maf'ul la mukhlasun. Wah, arèya pelajaran serro polè arèya. Memurnikan. Dhâddhi berusaha semurni mungkin. Tapè murni itu tidak bim salabim abakadabra. Kenapa? Butuh proses, dan prosesnya kadang menyakitkan. Contoh, orèng ghâddhing mandhing panèka terro ollèya patè. Orèng ghâddhing mandhing nèka terro ollèya patè. Kèng patè panèka ta' pas langsung èkaollè. Dâ' remma carana? Ngala' nyèyor, matoron. Orèng matoron nyèyor nèka tadâ' èsangghâ', sangghâ' ra mellè bellâ makè cèthagghâ. Langsung ghâgghâr. Marè ghâgghâr ka'dissa' langsung èsombhât. Duas, duas, duas. Paèthar-centhar. Marè sanèka bân binè'an pas ghi' èparot. Marè èparot pas ghi' èperres. Buru ghânèka dhâddhi patè. Patèna pas ghi' èkella'. Wuh, abit berarti. Abit sè dâpa'a ka patè berarti. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè terro dâpa'a ka betul-betul patè panèka malarat. Bâdâ orèng pas ngoca', "Iyâ, mon engko' jhâ' ako-lako napa'a bhâi lè èhlas, ellu' ghâllu. Jhâ' ngoca'an èhlas, èhlas mon èkabâlâ ta' èhlas." Sampèyan onèng ka sorat Ikhlas? Onèng? Coba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Pon, terros. Dua, terros. Lam yalid wa lam yulad. Terros. Kaulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ kata-kata ikhlassa? Adâ'. Karna tadâ' kata-kata ikhlassa, di-budina pas ènyamaè sorat Ikhlas. Dhâddhi sesuatu itu mon ta' label, itu berarti ikhlas. Gitu loh. Ngartè, ya? Mon sè bâdâ las ikhlas, ta' ènyamaè sorat Ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Mereka itu tidak diperintah kecuali menyembah kepada Allah dalam keadaan ikhlas. Mowa bânnya' bom dinna'. Dalam keadaan, ya. Coba, apa surat itu? Apa dinamakan surat Ikhlas? Ten, bânnè surat Ikhlas. Mènabi ta' kalèbât bayyinah ghânèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan, bilâ jân bâdâ labella, jân ta' ikhlas. Dinah jhâ' koca', ikhlas, ta' ikhlas, la kalako dhu ma' mèkkèrna. Padâ bân orèng sè asadhâka'a dhântè' ikhlas, jân ta' asadhâka. Padâ bân rèng ghâddhing mandhing terro abhâjângnga kèng adhântè' hoso', jân ta' abhâjâng. Bilâ sè hoso'a, jhâ' bâr-nyalambâr. Bhender? Kaulâ ghi' bhuru ngimami nèka masjid Dâjâna. Neng Topotè. Alhamdulillah. Masjid napa ghuru taman, Tad? An-Nur. Nang ngimami Masjid An-Nur kaulâ ghi' bhuru. Maghrib. Maghrib ghânèka kaulâ ghi' bhuru. Hoso' kè? Ma' hoso'. Ah. Jhâ' ngabâs kaulâ ma' mapan dâ' iyâ masjid. Ya' bâdâ okèrna, ngabi'â bârâmpa. Kabbhi bâdâ. Soro meddhem, can. San la meddhem metto nang-konang. Repot, kan? Mon bâbâk modi pas jhâm ghuru ajhâlân, èbâca jhâm. Sop dimulai dari paling kanan. Èngghi, kan? Duhur jam sekian, asar jam sekian, terros ghuru èbâca, ghuru. Masjid An-Nur. Imam masjid saat ini, di bâdâ dâ' iyâ nerro. Èbâca, ghuru. Anapa? Mata nèka pagghun, mata. Sèra sè bisa ngator mata? Jhâ' rèng malarat mon kadhung ngabâsa. Apa polè atè? Sret, èko la dâpa'. Sret, èko. Padâ bân rèng sompek, ro. Sret, èko. Dâpa' ka bank. Sret, èko. Dâpa' ka si Diar. Selingkuhna rowa. Sak! Enga' ka ana' kèrèman lagghu'. Pèssè ghi' ta' andi'. Sè lakè' ta' andi' lako. Adhu, rot-ngaret ngono. Wuh, mangkana, wuh, ko' ma' lakè rèya, ko' la. Ta' la nyala'aghi takdir. Ko' ma' lakè rèya. Ma' pas ètakdir lakè rèya. Sèngko' lambâ' èpènta pa' kalèbun. Allah. Mon la marè jhâ' ghi' bahas. Nikmati. Ghi. Yang sabar, harus kokoh, kuat, strong. Bismillah, apapun yang terjadi. Nemmo, nemmo, nemmo. Yâ, jhâreng kèng abâ' nèka ta' mènta jhâlân kalowar ka Allah. Yâ, ngangghuy rèya, rè. Mon ngangghuy dhika, mèyan, sampè' bilâ bhâi ta' kèra nemmo apa. Pellengngen, è. Nyu'-nyu'. Lesso. Betul? Bâdâ penelitian, Mbak. Torè kènèngaghi. Bâdâ penelitian. Anapa can mon maca Qur'an nèng ma' katondhuy? Bâdâ sè adhâbu, orèng maca Qur'an nèka polana rajâ ghânjhârânna. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Nèka psikolog. Adhâbu, orèng maca Qur'an anapa ma' katondhu? Karena rata-rata otak itu kalau diajak berpikir lesso. Sedangkan embiyan maca Qur'an kan sambi mèkkèr, "Arè lanjhâng apa pandâ'? Arèya tebbel apa tèpès?" Bhender? Ghi' bânnè mèkkèr, "Arèya artèna apa?" Ghi' bânnè mèkkèr ghânèka. Ghân bâcana bhâi kan lesso. Coba TikTok. TikTok rowa kan ta' osa mèkkèr. Menikmati. Mon parlo di dalam hiburan. Dhâddhi makè 3 jam, sret, sret, sret. Bhender? Sip. Ghulâ lebur, ghulâ mon rèng ngako ngakènè. Padahal nèka ghi merosakkan kapala apalan. Embiyan hafalan, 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 hafalan. Terros ghânèka, abâs, rosak hafalanna sampèyan, èlang hafalanna sampèyan. Anapa? Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng ngafallaghi Qur'an nèka padâ bân onta sè ètalè'èn. Talèna mènabi ta' kowat, los-los. Los-los artèna ponapa? Maka onta ka'dinto ducol, berarti teppa' ka onta liyar. Mènabi sampèyan terros muraja'ah, terros muraja'ah, berarti hakèkatta sampèyan nalè'èn onta panèka sèngghâ sekken. Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Sip. Te' ghâllu. Bulâ dikejar-kejar waktu, padâ bâdâ dikejar bank. Selanjutnya, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para tarètan, bila belajar tentang sirah nabawiyah, sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa sebenarnya kunci sukses Nabi Muhammad itu? Ngèrèng lagi. Nyarè lama' dhibi'. Ayo, ayo, ayo. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Mon dâ' laman nèka ka attas katto. Bhâreng kaulâ. Pamoy-tamoyan. Wes. Apa kunci suksesnya? Nèka nè, pèrengngaghi. Nabi Muhammad nèka aghâdhuwân tingkat ketako'an ka Allah, takwanya luar biasa. Sanèka, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Mon bâdâ nèng istilah kasa, mon bâdâ istilah ka'dissa', hubunganna manossa nèka ka attas bân ka kanan kacèr. Mon sè ka attas nèka nyamana vertikal. Apa, Bu, nyamana? Dhâddhi kor la ngoca', marè nèka bâlâ. Sè kanan ka bâbâ nèka nga' nèka, nèka horizontal. Nah, wis. Dari bâbâ ke atas, nèka nyaman vertikal, nèka mon istilah aghâmana taqwa. Apa? Sip. Sip. Arè berarti la, anu rè, lebek ngartè rèya. Wis, mèdingngaghi. Mon hubungan ka kanan ka kiri, kru nyamana hubungan muamalah. Apa nyamana? Apa muamalah nèka? Berhubungan antar manossa ka manossa. Transaksi. Transaksi apa? Jual beli. Bâdâ hubungan rè-bân arè. Kaulâ bân sampèyan entar ka mabârâ', mabârâ' entar ka matèmor. Sanèka ghi? Oke, yuk kita bahas. Pangatako' kaulâ bân sampèyan dâ' ka ajunanèpon Allah, berarti ngadhebbhâ sèttong kabulâ dâ' ka ajunanèpon Allah, dari bâbâ ka attas, maka tantona, kaulâ tanya sampèyan, tanya, tanya. Ghâmpangan dari bâbâ ka attas apa ka attas ka bâbâ? Ta' patè tao rèya, iyâ. Sampèyan ta' toman ongghâ toron. Ta' toman. Nèng bâbâ malolo, sampèyan. Oh, la. Nèka nè, kaulâ nè. Nèka bâdâ dhâk-ondhâkan. Ghâmpangan toron napa malaratan, napa ghâmpangan ka attas? Dâ' iyâ bhâi, dâ' iyâ bhâi, dâ' iyâ bhâi. Dâ' remma ya bân-tabân dâ' rèng dinna' rè. Mon sampèyan andi' mobil, andi' sepeda motor, sè bânnya'an bensinna ka attas apa ka bâbâ? Ka attas, kan? Mon ka bâbâ, makè ta' èodi'i messinna. Jer, ber-ngabbher dhibi'. Bhender? Sè malarat dhiyâ, kan? Lesso ta' lesso? Maka ngadhep ka Allah nè lesso. Ngartè, sampèyan? Ta' dhâmmang, lesso, lella. Apa yang melelahkan? Aperrang bân napso. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratum bissu'." Aku tidak bisa melepaskan diri dari nafsuku. Sesungguhnya nafsu itu memerintah kepada kejelekan. Ojo orèng la aperrang, lesso. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' nèka mènta ongghâ. Grade ka'ènto ka Allah mènta ongghâ. Mon toron ghâmpang, ta' abhâjâng ghâmpang. Ta' apasa ghâmpang. Ta' osa odi'i messinna. Nyolodur dhibi' ka bâbâ. Bhender? Dâ' remma, dâ' remma, maso', maso'. Dhâddhi sampèyan nèka mon urusan ta' abhâjâng, ta' apasa, ta' alakonè napa, ta' osa odi'i messinna. La pennol, tak, wrrr. Ghi? Kèng sènga', makè la dhâmmang, sret, bi' empèyan ta' èodi' messinna. Resiko, aremblong, aremblong, bengka. Bhender? Toro'è napso ghânèka, remblong, lobâr. Obus ta' obus? Obus. Ya, mon ghi' bâdâ kastana kan èrèm. Crit, èrèm. Duh. La jhâu, ah. Di-budina sampèyan, lu pongghâ polè. Meng. Ya la jhâu. Mangan pong-pong sampèyan, mangkèn, jhâ' ron-patoron. Ayo terros ongghâ. Terros ongghâ. Maka sajân sarnyet, sajân sarnyet, sajân ghâghâ, sajân ghâghâ, makè lesso, èpaksa ongghâ, èpaksa ongghâ, èpaksa ongghâ, ternyata sandhâ' ka attas, bânnè ghâ-ongghâ'ân, ternyata adalah tempat datar, dan di situ pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sampai di atas, indah ngabâs ka bâbâ. Dedaunan yang hijau. Bagaimana ngabâs tasè' empèyan, ngabâs aèng, huh. Ghânèka, wah, sandhâ padâ di puncak, akhèrra empèyan pas tao tentang ghulina alam. Pas dâ' remma, bârâmma sampèyan nèng bâbâ, huh, betapa agung ciptaan Allah. Nèka, ghulâ ta' patè ngettas nè, ghun nga' nèka. La peddhâng wa' ka bâ-sabâ. Ka talon-talon wa' peddhâng. Nèka la indah ghulâ ngabâs. Ya Allah, begitu agung ciptaan-Mu, ya Allah. Kassa. Karo. Rowa la lung-bellung tao jhâ' è tamanna apa rowa. Wah, alhamdulillah. Nèka, nèka ghulâ ghi' nèng posisi nèka. Napa polè jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi. Padâ bân orèng nompa' pesawat. Ka attas, ka attas. Ke sekian ribu kaki, sekian ribu kaki. Terros ka attas. Ternyata sandhâpa' ka attas. Ngabâssaghi dâ' remma ondhem berarak-arak. È bâbâ ondhem, di atas ondhem, pas pèkkèr ondhem. Pas empèyan ngoca', "Segininya ya ciptaan Allah." Padahal itu masih belum seberapa. Kèya kèng sè nèka berrâ' kata nèka. Dhâddhi can istilana dhân ghulâ, ngangghuy qalqalah kubra, sek-sek kok. Sè atahajjud malarat, betul? Aduhaa mangkèn la pakaloppaèn. Anapa ma' kaloppaèn, pas ngoca', kabhuru ka pasar. Nèng pasar la ta' kèra solat duha, karna è dâlem dâ' kennèng, dâ' kennèngnga. Ngajhiyâ Qur'an la malarat. Anapa, can? Sibuk. Tapè ternyata nyongngo' TikTok ta' sibuk, bhender? Nyongngo' Facebook jhughân ta' sibuk. Ini loh kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Duh, mon sapanèka para rabu, ghu-lagghu pas kadhi ponapa nalèkana menerima laporan amal ngangghuy buku. Waduh, ngètèk. Pas aèssè HP kabbhi. HP tèdung, HP tèdung, HP tèdung. Dhuhur abhâjâng sakejjhâ', HP tèdung, HP tèdung. Asar abhâjâng sakejjhâ', HP, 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 HP. Maghrib, pa. Dâri maghrib para rabu, HP polè, HP polè, HP polè, tangèddhâ, pa. Isya lobâr, pa. Bâdâ, bâdâ, tadâ'? Bâdâ, tadâ'? Bâdâ. Sanggu co-ngoco Musleh. Ta' bânnya' mon ta' lopot, mon lopot. Ah, bâdâ kan? Aduh, bânnya' ternyata bânnè bâdâ. Tèdung, pa, tèdung, talambâs la temmo sobbhu. Èlang èsan, wer, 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 wer. La temmo sobbhu. Masjid An-Nur la adzan. Allahu Akbar. Masjid An-Nur la adzan. "As-salatu khairum minan naum." Wah, ngoca' rèng kapeddhing mandhing. Eh, ma' la sobbhu, eh. Paènga'aghi, ngaè. Engko' abhâjâng Isya apa, Cai? Abhâjâng Isya apa, Cai? Iyâ, apa, Cai? Bhâjâng sè lakè'. Bâ'na ta' abhâjâng Isya anganga. Sè binè' pas ngoca', "Bâ'na abhâjâng." "Iyâ, jhâ' bâ'na ta' abhâjâng." Èbhârengngè bi' engko'. Èkoca' iyâ, atepuk tangan. Sala atepuk tangan. Dâri nggeddhing mandhing ongghu. Allah. Alhamdulillah, kan bârâmpa es, yu. Para rabu, para rabu. Allah. Lanjut. Marè sanèka muamalah, hubungan. Muamalah hubungan. Ka kanan, ka sampèyan onèng, katèmbhângan onèng. Bâdâ kanan kacèr tèmbhângan? Lèmbâng, ah? Ghulâ tanya ka sampèyan. Ajâgâ kanan kacèr sè seimbang, ah? Ka'emma berrâ' ka attas bân ka kanan kacèr sè terro seimbang. Ka'emma berrâ' ajâgâ? Hah? Berrâ'ân ka kanan kacèr. Polana nèka selisih sakonè' mèrèng ka kiri. Bhender, bhender, bhender. Selisih sakonè' mèrèng ka kanan. Mangkana antara hubungan ka Allah bân hubungan ka manossa, ghi' berrâ'ân hubungan ka manossa. Ma' bisa, Kè Musleh. Harus seimbang mon hubungan ka manossa nè. Berrâ' sakonè', mèrèng. Berrâ' sakonè', mèrèng. Mangkana bâdâ istilah, mon orèng andi' sala ka orèng, ta' èsapora bân Allah, kecuali orèng nèka marè nyapora ka kaulâ bân sampèyan. Berrâ' ta' berrâ'? Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan andi' sala ka Allah, mènta sapora ka Allah, kalabân taubatan nasuha, sampèyan pastè èsapora. Anapa? Jhâ' dâri bâbâ ghun ka attas. Kor la panocer, ètarèma bân Allah. Marhaba Allah pagghun. Selamat datang. Bhidhâ bân manossa rèya. Tèmbhâng sakonè', mèrèng, Pak. Tèmbhâng sakonè', mèrèng, Pak. Sehingga menjaga hubungan baik dengan manusia itu lebih berat daripada menjaga hubungan baik dengan Allah. Kenapa? Karena mènabi menjaga hubungan baik dengan Allah, bilâ la kadhung cocok ka Allah, pas cè' cocokka. Kèng mon la kadhung, maaf, maaf, sè ajâgâ cocok ka manossa, cè' malaradhâ. Dâri ma? Maso'? Mon ka Allah, mon la kadhung cocok, ollè ridhona Allah, wah, marè. Kèng mon ka manossa, cocok mangkèn lagghu' belum tentu cocok. Ngghi, ngghi, bhender, bhender, bhender. Lagghu' belum tentu cocok, tello malem belum tentu cocok. Sè ta' akebbhi' bibirra ngoca'è polana ghi' ri'-berri'en pèssè ghi' bâdâ. Tadâ', ghi' ridhu polè. Ko' bânnya' kè, ko'. Bânnya'. Mangkana ketika terjadi ketimpangan, ta' padâ segi ekonomi, pasti bermasalah di kampong. Ayo, ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Tako' bâdâ sè teppa', ta' langkong. È kampong A, nèka ternyata sè soghi rèng kaduwâ. Laènna rèng ta' andi'. Sè soghi sè kaduwâ ta' kèra nemmo teppa'. Makè taro'na sapè limusin. Ta' kèra nemmo teppa'. Empon la, pas lambâ' sè rèng kaduwâ ghânèka. Sadhâkana lambâ' pon. Padâ aberri', èdhing-bhândhingngaghi. Bânnya'an dhi dâjâ tèmbhâng dhi lao'. Bârâmma? Ongghuwân? Èngghi, bânnya'an dhi dâjâ tèmbhâng lao'. Lambâ'ân dhi dâjâ. Bhâjendhâr bân sè dhi lao'. Èpalangghiyân, pas ngoca', "Wuhu, apa dhi dâjâ, ro?" Dhâddhi sè bânnya' nèka manossa, bânnè mèkkèr kasala'anna dhibi', bânnya' sè dhâddhi wasit. Dâ' remma wasit panèka? Berka, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Sè sarè napa? Salana pamaèn malolo. Dhâddhi wasit ghuru so-lesso sè nyarè salana pamaèn. Prit! Prit! Aro apa, ro? Bânnè mèkkèr prit ka abâ'na dhibi', tapè prit ka pamaèn. Bânnya' nèka manossa nèng è sa-dhisa sè prit mèkkèrè nèng orèng, ta' prit mèkkèrè nèng abâ' dhibi'. Lebur, ya. Maco rajân seru, ya. Lebur menit ini. Hah? Neng-neng, ra. Ghi' buru la marè ngoca' prit, la dhâddhi prit, ya. Iyâ, mon ghi' buru dâteng, Cong. Engko' la ghellâ' sapidato. La rèya, la dhâddhi wasit. Engko' sè sala. La peppa'an ta' kaè ongghu, Cong. Tararo, sè ghi' buru dâteng, ghighir sè la ghellâ' amaèn, rowa. Aduh, arèya Indonesia kan ta' lem mennang. Indonesia rè ta' lem mennang. Jadi, malolo, mèkkèr kasala'an orèng malolo. Ta' pernah introspeksi apa kekurangan kita. Dino orèng malolo. Wes, lanjut. Dhâddhi hubungan antara manossa ka manossa berrâ', berrâ'. Mon ka Allah, sret dâri bâbâ ka attas, sret. Lesso, lesso. Tapi walaupun sapa jual mercon ya kena. Dhâddhi walaupun, maaf, ta' langkong, menjaga keseimbangan itu iya. Numpak sepeda motor mau ke atas, tako' ta' menjaga keseimbangan kan labu kan? Iya betul, tapi fokus mon ke atas nèka, fokus ke atas. Sanèka, fokus ke atas. Kèng ghellâ' non mon ka kanan, ka kiri, para rabu. Ghiyâng. Ghiyâng. Coba empèyan tanya'aghi ka orèng tokang naè' nyèyor. Angowan ongghâ sapanèka. Tèmbhâng pinda dâri nyèyor sèttong, nyèyor sèttong kèng ngangghuy talè. Mala pola. Jera bâdân. Èngghi bhender? Apa èngghi? Menjaga keseimbangan nè malarat. Padâ empèyan, bâlijjhâ, ro. Sè on-nyo'on, ghuru. Mon cèpo' Madhurâ'ân, jhâ' pas ta' osa tegghu'in. Nèng dâ' iyâ. Arèya nèna on-nyo'on. Arowa mon ta' kèng bat-hebat, dumpar, ghi. Èngghi, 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 kan? Karena itu sudah hebat itu menjaga keseimbangan yang kanan dan yang kiri itu. Ghuru mon tèng-tantèng sakonè' bhâi, dumpar. Mangkana adil itu, mènabi nèng Kementerian Agama, ka'dissa, napa ghi? Ngangghuy tèmbhângan dâ' nèka. Ah, bânnè, nèng è kejaksaan, pengadilan, ngangghuy tèmbhângan jadi. Ketèmbhângan, ghuru, wah, berrâ' nè. Karena kadhâng, terus terang, rèng-orèng kadhâng èangghep adil, ghi, can abâ'na adil, can orèng ta' adil. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto aberri' okoran-okoran jelas. Madâpa' dhâbuna Allah, orèng saporan, saporan. Orèng abinè lebbi dâri sèttong nèka kan sè èkoca' adil kan ghilirân. Ghilirân A, ghilirân B, ghilirân C. Bilâ samalem nèng kanto, sakanèka kanto. Mon masalah cinta, masa' bâdâ adil? Jhâ' tadâ'. Jadi cintanya harus adil ka sèttowa, ukurannya sekian, sekian. Mana bâdâ okoran cinta jadi? Ètèmbhângnga dâri apa? Padâ ghi' terro, entar mèyan ka apotek, terro mellè tèmbhângan cinta. È dimma bâdâ? Tadâ'. Dâlem ta' dâlemma cinta, ta' ètemmo. Sèrè sè onèng? Yang merasakan. Betul? Bah, man lam yadzuq, lam yadri. Sapa orèng sè ta' arassaè, ta' kèra tao. Man dzaqa arafa. Sapa sè arassaè, arafa, tao. Mon jhâ' ta' tao ngènoman kopi, ma' anilai kopi. Padâ bân orèng ta' tao ka pesantren, anilai pesantren. Kan budhu mangkèn. Jhâ' ta' tao ka pesantren, ta' tao mondhuk, anilai pesantren. Ta' tao ngènoman kopi, anilai kopi. Apana sè ènilai? Masa' cokop mèyan dhâddhi mahasiswa? Nèng-onèng dhâddhi mahasiswa, mau menilai masyarakat, sè ghun entar ka masyarakat nèng sabulân KKN. Ta' cokop. Pangoca', "Engko' la tao la ghulin masyarakat orèng ghâddhing mandhing." Ma' tao, engko' KKN sabulân. Sabulân tao ka orèng ghâddhing mandhing. Orèng akabin la long-polong saarè samalem, la ta' toman la lur-ghulur, nèng sabulân ghi' ta' tao sifat masing-masing. Bhender? Sè pas tao rè sifat masing-masing, la ollè taonan, wa'a. Mon ghi' nyar-anyar, sakabbhina lip service. Apa lip service? Urusan bibir, ro. Nis mamanis, ro. Kan sampè' padâ dhâbu nga' nènga, mon terro tao ka sifat aslina, papeggel orèng jârèya. Mon la èpapeggel orèng jârèya, bârâmma mon nalèkan peggel? Jârèya la tao sifat aslina. Oh, mon ghi' parpan man-nyaman, nis mamanis. Bâ'na kor endâ' ka engko'. Mènta apa bhâi, Lè'? Kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Syah, tang bân bulân eprèt. Duh. La kabin ollè 3 taon, sè binè' pelengngen mènta obat Bintang Tujuh ta' èmellèyaghi. Bânnè bintang bân bulân rowa, bintang tujuh ta' èmellèyaghi. Yuh, padâ. Bhender, bhender, bhender. Sakalangkong. Ya, mon ada maunya, nis mamanis. Marè, pas ta' enga'. Ongghuwân nèko. Berarti pengalaman rèya. Enga' binè'an nèka. Ngandung, ngandung dhibi'. Ngota, ngota dhibi', mè' pas nolong, na salakè' jâ ta' nolong jâ. Palèng ghun nèko, wah, pasabbhâr. Ajâriyâ parjuwanganna orèng bâbinè'. Orèng rèya lè' paèhlas. Encan sè binè', "Buh, ghun tao mangandung." Ngghi, ngghi, bhender, ngghi. San la lahèr ro. Pas encan bidan, "Bu, hati-hati ya, Bu, ya." "Napa, Bu Bidan?" "Jhâ' ngowa' ghâllu ghi, Bu, ghi. Ghi' bânnè bâktona." Ghânèka sampèyan enga' rèng, maaf, Bu, enga' rèng BAB, enga' rèng anu ro. Aro bânnè, Bu, ghi. Sampèyan bânnè entar ka WC, ghânèka kèng anu. Anu, anyabâ, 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 anyabâ. Lakèn sè lowar, ko-roko. Aduh. Dua kopa'. Arèya la pegghel ri'-bâri'na ro arèya ngarang. Engko' ngarang arèya, bulâ polana ngoca' nganèka, pas binè'an pas ngoca', "Yes!" Capo' bân Kè Muslim Setiawan. Dhâddhi, sampèyan, ghun ko-roko'an, ètanya'aghi, "Ma' bâdâ kanto sampèyan, Ka'?" Èko. Ya ambu kalahèr, Lè', engko' sossa molè ghellâ'. Ma' bâdâ sossa ngabi' dupak roko'. Rèng sossa nèka anu, nè. Dâ' nèka ghuru mo'-kèmo'an. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni." Arowa rèng sossa. Bâdâ sossa. Ngoca' ka Bu Bidan, "Bu, napa, Pak?" "Dâ' bârâmma kalowar, Bu?" "Ghi' bukka' lèma', Pak. Jhâ' ru-kaburu, nah." Dhi-budhina sè lakè', Pak, ngoca', "Ta' ollè nolongè bukka' ghi, Bu?" Ba. Bânnè ampon, Pak. Bânnè, bânnè bâjâna. Jhâ' pon, waduh, èdingngaghi. Jhâ' pon bidan, nèka alamiah. Alamiah nèka, Pak. Ghânèka alamiah, ampon. Ghânèka buka'-buka' dhibi'. Napa sampèyan? Jhâ' la ngajhiyâ, Pak. Buka' ampon dulu. Ya, marè sanèka san la lahèr, wah, ngoca' sè lakè', "Adhu, binè' polè." Ya, mon la ngoca' binè' polè, sè binè' jiyâ la terancam jârèya. Aro berarti sè lakè' terro lakè' rowa la. La soro ngandung polè. Tapè ghulâ, lu neng-neng. Tapè ghulâ mator ka sampèyan. Itu ibadah terdahsyat bagi orang perempuan. Betul? Ibadah terdahsyat. Ghânèka sè nyambi sampèyan ka sowarghâ ghu'-lagghu'. Amèya sè lakè' wah ngoca', "Dhâddhi ko' ollè dâ' sowarghâna, Kè?" Iyâ, bânnè sanèka. Pola porop, Kè, jhâ' ro-poro. Ta' kèra kowat, Ka'. Allah, Allah. Mengko' enjâ', jhâ' iyâ. Temmo budun la calemmet ko'. Polè ghânèka, ya. Dâ', kadhi ponapa? Rèng lakè' andi' sowarghâ, Ka'. Napa sowarghâna? Alaqah. Ain, lam, qaf. Alaqah. Alaqah, ro. Ka sabâ, ka pasar. Ghânèka bernilai ibadah. Oh, bernilai ibadah ghânèka. Dhâddhi saporan dhusa. Ma' bisa, Kè? Karna bâlânjhâ sè èparèngaghi sampèyan ka rajina sampèyan, pas dhâddhi nasè', dhâddhi dhâ'ârân, pas èompa', bân-sabbhân ompa'an panèka ènilai sedekah. Oh. Kobâsana. Ya, kèng jhâ' but-sebbut malolo. Coba matowa, sedekah rè. Tang sedekah rè. Mangkana nèka, ghulâ matora, orèng lakè binè nèka kor menjalankan tugas masing-masing. Kor lagghu' judhu dhunnya akhèrat, sampèyan. Judhu bâris dhunnya, sampè' ka akhèrat sampèyan ghânèka dhâddhi lakè binè. Pas sè lakè ngoca', "Dhâddhi pagghun apolong bân binè nèka polè." Apa? Ta' abâ'-obâ', ghi. Bâdâ sè satanya sè ghânèka. Ta' abâ'-obâ', ghi, kowa. Dhâddhi pagghun apolong bân ghânèka polè, kowa. Abâ'na apa, Pa'? Adhu, èghighiri polè kaulâ bân ghânèka, ghi. Adâ', Pa'. Neng akhèrat adâ' ghighirân, adâ'. Sabbhâr kabbhi, ècabut la panyakèt ghir-ghighir la. Masè nèka, yâ, dimma ma' bâdâ sowarghâ bâgi atokar, ghi. Yâ, embu-ra jhâ' ra-sara. Wah, neng sowarghâ bâgi atokar, ghi' arebbhu'ân sangkolan. Sangkolan apa? È sowarghâ rè la kennengnganna kabhâghusân, kabhunga'an. La rèng-parèng la luar biasa. Bersaudara satu sama lain. Oh, ghâghâ ghulâ. Adâ' dokter ghi, ghi? Tadâ' ngaronyo la, Ka'. È dimma bâdâ maso' sowarghâ bâgi asam urat dâ' iyâ. Adâ' pon. Ma' bisa. Pèrengngaghin. È sowarghâ panèka bâdâ songay-songay, jhât songay tambhâ. Tao tambhâ, ghi? Ghi. Napa, ghi? Bâdâ songay-songay susu. Mara. Jhâ' susu masegger. Tèngghu neng dâlem Al-Qur'an. Bâdâ. Bâdâ songay nyamana songay maddhu. Oh, maddhu ghâruwa obat untuk manusia. Bânnè bhutolan, songay. Sè koca', "Syarabun mukhtalifun alwanuha fihi syifa'un linnas." Jadi bermacam-macam warnanya. Apa madu itu? Dan di situ ada obat. Ghânèka bânnè bhutolan. Songay. Bâdâ songay polè napa? Songay khomer, kèng ta' mamabuk. Napa? Menikmat. Sia. Mangkana ambu, ambu, Cong, mabuk, Cong. Nantè' ghu-lagghu' bhâi. Neng akhèrat. Bânnè ghun ngènom sabhutol, Cong. Bân pèng-kopèng ngènom, Pa'. Nyellem, Pa'. Yâ, kèng ta' dâ' iyâ, jhâ'. Ghun, ta' dâ' iyâ, jhâ'. Adâ' nge-fly ro nyamana. Adâ' nge-fly. Jhân ngènom, jhân sehat. Jhân ngènom, jhân ghâghâ. Jhân ngènom, jhân seggher. Buktikan kalau ndak percaya. Matè la. Bâdâ songay-songay aèng jernih luar biasa. Rasanya nikmat luar biasa. Ajhâr maso'a kabbhi nèka ghu-lagghu'. Kong-langkong sè èyaholèn, ajhâr maso' sowarghâ. Rejekkè sè èpakalowar sareng ibu, dhâr rajâ ghântèna. Kaulâ bân sampèyan sè adu'aaghi, padâ maso' sowarghâ. Amin. Sènga' jhâ' par-nyepper ka naraka. Ghuru bânnè compo'na kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan nè rèng sowarghâ. Kèng, amin. Kaulâ bân sampèyan nè rèng sowarghâ, kèng mangkèn tar-jhâlânan jhâu. Ka kamma? Ka ghâddhing mandhing rèya. Tar-jhâlânan jhâu. Abit ghâllu ta' molè ka sowarghâ. Dhâddhi mangkèn nèka la kaloppaè jhâlânna jhâ' lèbât è dimma. Ngangghuy Google Map, kè? Iyâ. Google Map sè bâdâ è HP, leddhu'. Napa Google Map, Pa'? Èlmo. Apa? "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè ajhâlân sèttong jhâlân, kèng niyaddhâ nyarè èlmo, maka èpaghâmpang orèng jârèya sabâb èlmo èpaghâmpang jhâlân ka sowarghâ. Itulah Google Map dari kita untuk menuju surga. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sè duwâ'. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا. آمين. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدقت به صاحبة هذه الحاجة هدية واصلة إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى حضرة المرحوم تروي. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.